Right ke mphulaphula wevukana FM sithe chungcebe nawe ke ngoku siya kwezenzekayo kwisithili sikaTshonyana. Kwenzeka ntoni kwindawo kuyo? Ewe, zenzeka kwisithili sikaTshonyana. Fani izinto ezini. Kodwa uhlalusazi. Kwenzeka ntoni kwindawo ngolo suku? Mizuzu yethu ke masiyenze ke phake mizuzu ayi-60 nibethile phake insimbi ka-7 o'clock anditshilo ndathi ke sijonga ke kwezithethekayo ngakumbi into ezenzekayo kwisithili sikaTshonyana ngolusuku lanamhlanje. Zikwini nje ke ezidlulileyo sithe sawube ke sibona ke i-WhatsApp channel enikeza ke umdla kakhulu ke mphulaphula wevukana FM kodwa ke emveni ke ngakumbi ke kwenyanga yathi yabe ke ya-announcwa ke the podcast Chris Sanity Street at My Lands podcast sabe ke siyayibona ke nangakumbi ke kumakhasi ke onxibelelwano. Sitsalo ke izivideo ezithe zabe ke ngakumbi ke ziyasirculate ke nakumakhasi ke onxibelelwano. Zibandakanya ke usodolophu komasipala wase Emalahleni. Namhlanje ke sijoinwa ke nguye ke umqulunqi noze nayo ke le podcast the one and only yena ke uMr Xolisile Phemba. Sele sijoinile ke ngakumbi phake ku Zoom live ke kwikhasi lethu lika Facebook. Mhlekazi masikubulise tata enkqubeni sikunike lithuba uzibulisele kumphulaphula wevukana FM ngalimini namhlanje. Enkosi kakhulu ndibulise kuwe nabaphulaphula bakho. Nkosi kakhulu tata sibulele ngexesha othe wabeke usiphalona kwalapha ke enkqubeni. Mhlawumbi make siqale apha ukusirhobisele xa sithetha ngale podcast ethe yabe ke isinikeza umdla kakhulu thina. Mhlawumbi ke zithini injongo zokuba ube uqulunqa i-podcast ekumila kunje kwaye mhlawumbi thina singabemi balapha kwisithili sikaTshonyana singalindela ntoni kule podcast? Nkosi kakhulu msasazi. Le podcast ethi looking at Chris Zani at My Lands. In fact, it does not actually speak okanye thethe ngaMalahleni only. Ijonge sonke isithili salapha eChris Zani and ithetha ke the municipalities, all of them. Ndithetha nge-departments, all of them. And I noticed into yoba kune-injustice ezininzi ezehlayo zehlela abantu abatsha kuwo lo masipala okanye kuliyo le ngingqi kaTshonyana. Loo nto yandenza into yoba kwii-experiences nam endizifumeneyo eziye zandenza uba ndanxunguphala mandikhangele ukuba kuphi apho abantu balapha eChris Zani bangake bazivakalise ncakasana pheqelezi khona bengenaloyiko nakutywantywa bentywantyiswa ke kukuba besoyika into yoba bazawuviwa and ekuviweni kwabo bangake amathuba woba baphumelele ebomini anciphe. Eli qonga liqonga lokukhusela futhi nolokunika imvume kubantu into yoba bazitsho ke bazivakalise ke futhi ngokuthanda kwabo nokukusentlizweni kwabo. Nkosi. All right. Mhlawumbi singake sijonge ke now because sele sizibonile ivideo Mr Phemba ngakumbi kumakhasi onxibelelwano ezibandakanya usodolophu komasipala waseMalahleni which is ke relevant kwifeature yethu ethi ezenzekayo kwisithili sikaTshonyana. Mhlawumbi ke le injustice uthetha ngayo ingaba yenye yezizinto uthetha ngazo kule video. Mhlawumbi kumphulaphuli ke mhlawumbi ongaziyo phake ekhaya ungakusirhobisele kwenzeka ntoni phakathi kwakho okanye kwenzeka ntoni phakathi kwakho nosodolophu waseMalahleni local municipality? Well, yeah, le injustice ngithetha ngayo ndiyi-victim yayo because ukuba abantu bayangena ncakasane on my TikTok napha kwela khasi likaWhatsApp ndiyayinika phaa i-background into yoba bendingumntu okanye ndingumntu oyilanto oyi-political activist kakhulu obelwela amalungelo abantu bakuthi in particular eMalahleni in fact ke na in Chris Zani in general. So ndafumanisa into yobana ke nam ndiye ndaba
ndibe ndifole under abantu abaye baba kule ngxaki yoba ba-exploitwe, because ndathi after ndibonile into yoba into yam ayipasi kwezopolitiko eMalahleni ndikhatyelwa ngaphandle, ndadicide into yoba ndiyamka ndizohlala eKomani ndizoziphangelela. In fact ke I got employed yicompany, one of iikhampani ezinkulu apha eKomani, ndinazo zonke ii-benefits that any man etshatileyo enabantwana would want for usapho lwayo. But akukho nto yadistroya ubomi bam ngathi yi-phone call eyabanye, i-phone call yalo sisi eyaye yandibizela kwelaa cala indithembisa into yobana nanku umsebenzi okhoyo. But I indicated, of course, noba no, ndinawo umsebenzi endiwufumanayo endikuwo because ndibhizisa ii-training zawo eMonti. But she persisted that no, apha izoba yinto eyi-opportunity for wena uba ufumane into permanent, into erayithi noko for yourself wena. Ndathi ke well mandithathe le idea ndiyidibanise nomfazi ekhayeni, ndiyidibanise nefemeli yam externally, that man kukho le nto I need uba ndiyidrophe ngoku intsha ndisandofika kuyo, ndihambe ndiyophangela eMalahleni. Of course akakho umntu onongavuyela uyophangela kumasipala. You have all the benefits there, even the pensions there. So I left what I had for le nto sisiphelile 6 months yokuqala. Okay, ndafika phaa ndafakwa because I got called and told that mandize ne-CV. In fact, to an extent that there's a guy engumanager phaa enguLizo Teka who came to me in Queenstown to get my CV, to an extent to show that hey, hayi aba bantu bandifuna ndikwela cala nyhani ndiyophangela nyhani. Nayi ndabanika i-CV yam. I remember ndimnikela apha kuWhatsApp, sidibane ekomandi yam nonkosikazi wam ngaseGardens. And then the guy stopped and said, but ECV, how do you to man? To an extent to show that these people were keen to have me, eMalahleni. I went there, yaphela 6 months yokuqala kwazophela eyesibini. Kule yesibini kuphume a fleet of e-posts. I'm sure benike nabona kwikhasi labo likaFacebook bezipostile abantu ebaqashileyo, ziphumile ii-post. Akukho nanye ebendiye ndabizwa kwathiwa ufake kweyiphi ke ngoku wena ufakile since ungaphakathi, and ipolisi yethu esasukuthengisele yona sisithi ithi maku-absorbwe abantu abangaphakathi bapreferishwe kuqala. Akho mntu uthetha ngaloo nto ngoku. And when I'm calling and checking, lo sisi is dark and diving, akandiniki ngqondo. Up until today iphelile i-contract yesibini and I am back where I started, kwi-rock bottom. Andiphangeli, andina-income, and ngoku isidima sam funeke siphele because ufune ndiphangelelwe ngumfazi. You understand? Isidima esawuphela siphele nasebantwaneni bam. You understand? Had they left me kulaa company nandiphangela kuyo, I would still be working. I would still be having all the benefits that I needed for abantwana bam na for usapho lwam. You understand? So all of that ke iye yandenza yandingcubisa kakhulu, yandivisa kabuhlungu that lo sisi upholile uyakwazi uprovide for usapho lwakhe. Mna I am back apha ku-zero, ndisonwakalelwa ngumtshato wam ngenxeni yedecision endayithathayo. Ndamconvinsa nayo ndisithi no, I trust this woman that uzoyenza le nto. But today she's going around destroying my name, ethetha kakubi ngam, because I even uba niyayikhumbula as you said uttered up sithi the podcast ibi-advertiswa inyanga ezidlulileyo. That was a warning shot that in fact now I'll have to find other means, the financial injection to my family. Xa you cannot give me umsebenzi wam. Someone is asking me when I'm sasazi into yoba le podcast yakho ke ngoku would it make it that bakuqashe ke ngoku? Andisafuna loo nto babandiqashe, mabandinike umsebenzi wam. They must go to Old Mutual and say give him back umsebenzi. We've made a mistake because asimnikanga into thina besimthembisa uba samnika yona. You understand? It might not be written, but they approve, because appointment letter yam xa ujonga idate yayo yapha e-Old Mutual and check the date ye-resignation, it was just only a week. You understand? It was just only a week, and ucheke eyabo i-contract ababendisayinise yona
idate yayo, you would ask yourself, Mhlekazi, why would you leave emsebenzini ugqiba ukufika? You understand? And it would actually tell you, Londoba, in fact, nyani umkile because ebenento ebeyibizelwa futhi elithenjisiwe that uza kuyiniwa. But xa kunamhlanje, I am back at the rock bottom. Kunzima for me, I do not know where to go. I decided ke ngoku that let me ndithathe le ntlungu yam nale ntlupheko yam indehlelayo and make something out of it. Someone once said to me, when they throw lemons to kuwe, take those lemons and make lemonades. You understand? That is what I'm doing. It's Kalosam that I am going to explore more on the podcast. Sizawuvakala kuzawuza nabanye abantu abakule ntlungu yento yobana ngeli xesha le-unemployment rate ehigh kangaka eSouth Africa, kanti kukhona ii-politicians ezihlelela uku-exploiter zidlale ngabantwana babantu. Mhlawumbe also yourself you'll be asking, why would they want you to come? I must tell you that on the podcast, nizofumana nazi into yoba why was it important for them to have me there? There was a reason. And that reason is fulfilled. So ngoku ubumnandi beCheckers buphelile buthathwa bujulwa ngaphandle. They do not need me anymore there because ndiyigqibile into bendiyokuyenza. Umntu comfortable, umntu usorted, you understand? So this is where I am coming from. So I am going to be advocating for abantu abafana nam also. Mr. Phemba, zizitshyolo ngakumbi ezinzima ngakumbi uzibeka ngakumbi usodolophu okanye umasipala owaseMalahleni. Ngokumamela kwam ke nevideo uye wamnika ne-warning into yokubana kusekuninzi okuzayo kwaye uzababonisa abantu ba ungumntu onjani. Ingaba le nto ithi singalindela amanyundululu ngokwesiXhosa xa siyibeka enzeka ngaphakathi kumasipala waseMalahleni? Yes, very much, ma'am. Remember when bebendithatha bendifaka ngaphakathi bebene-idea yale nto yabo bekufana uba yenzekile le ngamanyundululo, of course, and ezawuexplora ngayo more on the podcast. Bebenomdla waloo nto yapasa ke leyo, you understand? But ubokhumbula ke when you take i-pitbull uyifunela into ebizoprotecta, ne? It will do that. But should you not uyinike uyondle ngokwexesha iza kujika idle kuwe. Iza kujika idle kuwe because ngoba bendithatha zange bayazi into yobana bandibeke kwispace ke ngoku sokwazi ukuliva ifuthe ndizazi izinto zonke ezenzekayo within the municipality. Some of them, they came Pakubo and came and said, Mhlekazi, sincedise. Hence, I decided to even do the character so-called Anele Matanzima that was actually giving out information about izinto ezenzekayo eMalahleni. It was because I was still inside, and Anele Matanzima actually saved her and other members, other employees and other politicians from what was happening that we are going to be exploring and diving more also on the podcast. All right, ngenxa yexesha uyivile podcast ke Chris District through my lens podcast iyo ke leyo ke mphulaphula weVukana FM sithetha ngayo ngolusuku lwanamhlanje. Nalapho ke sithi Mr. Phemba kuninzi ke siza kulindela okwenzeka ngaphakathi esingakwaziyo thina ngakumbi singabahlali balapha eChrisani ukwenziwa ke ngabantu abasiphetheyo ngakumbi komasipala. Sithi ke yiplatform eyenzelwe nawe ke mphulaphuli, mhlawumbi ke ukhona uMr. Phemba ekuhlaleni esingamaziyo uthi iplatform ifana nawe eyenzelwe loo nto yokuba nizawubhodla khona nitsho into yokubana nina mhlawumbi zeziphi izinto enidlule kuzo ngakumbi ke xa sijonga ke kwezopolitiko kodwa ke nokujonga ke kubantu ke abasiphetheyo. Mhlawumbi umntu ufuna ukuyilandela le podcast, ufuna ukwazi ezi video sizifumana phi thina, because ndingomnye wabantu ke othe ubona ke video ndiyakhawuleza ndofollowisha ke Mr. Phemba ke i-channel le ndazibona ke ngakumbi videos eziliqela. Mhlawumbi ke kumntu ongayaziyo lonke libali lisuka phi le ngxabano okanye ke yonke lento yakho nosodolophu iqalele phi, sifumana phi, sifumana njani?
One, ndiyafumaneka of course kuWhatsApp, where apho ndiye ikhupha khona ilink for abantu babajoyine. Ilink zam zifumaneka kakhulu on my Facebook. Okay. uFacebook wam ke ngulona uthi Xolisile with an E, wesibini Kalethu Phemba. Ndiyafumaneka phaa kuyo, ndiyafumaneka nakuTikTok. uTikTok wam it's Comrade X, Comrade X at Comrade X. On TikTok nakhona ndiyafumaneka. So abantu abanomdla to follow and to learn more of what is happening about Chris Hani district, looking at it at my lens, bayakwazi ukundifumana kuyo. And then again, I would be sharing my link on my Facebook platform and others up until she reached the certain number esithi we reach on our podcast. Nkosi kakhulu Mr Phemba, ndiyaqonda ke mphulaphuli noko kuyafuneka siyinabise because zinzima ke ngakumbi isitsholo Mr Phemba zanazo kusotolophu. Kuyafuneka ke nabo ke sibanikeze ithuba lokuba ke basondele ngaphambili bazokuziphendulela ke kwezi zitsholo. Kungako ke sinenkqubo ebizwa imbathu ke apha ke ekhaya apho kuhlalwa khona kuzanywa ubhalansi into yokuba sifumane onke amacala ngakumbi ke wesi story. Sizawuzama ukujonga kumntaka Maliwa kanosincedisa ke kumcimbi onjalo. Mr Phemba tata, masibulele ngexesha othe wabeke usipha lona kwalapha ke enkqubeni zezenzekayo nezithethekayo mphulaphuli weVukani FM kwisithili sikatshonyane nenkqona ke esifuka nazo ngakumbi ngolusuku lwanamhlanje. Mhlekazi, masibulele ngexesha lakho. Thank you so much, ma'am. Nkosi kakhulu. Right, mizuzu ke mphulaphuli weVukani FM masiyenze phaa ke ngakumbi ke 28 minutes